Ev ji sala hevdê de ev aîlên me hatine vê derê teqrîben 147 bitaqî nihana kêl bamiya mêd hatîn bisilmanê şîa em hatîn. Ev sala sê biratê em wê zîd eyîşên û xêr û şerra min diçin bayê ku ditirê û li îda min diçin bayê ku dê û şêf xweşka min diçin bayê ku ditirê û heka em mihtac bin ji me re dikan û ew mihtac bin tiştên pêkar min min ji wan re dikan. Tiştek li Şingal de ey mişkil li Şingal de nîne. Îhtirama me gelekê dikan yanî hinine nihanekê kemçineka em bi rojina ew bê rojina kemçin cixaran ba me va naxwe digîm cixara vene ya me vexwe cixara xwe digî ne bi xwedê ji ber ji ber we eyb em venaxwin. Yanî gelekê îhtiramê dikan û gelek hewê dikan Ke ji bisilmantê re, ji dînê bisilmantê re gelek îhtiramê dikin û em jî miqabilî wê kê em jî îhtirama wan dikin û îhtirama dînê wan dikin biratê. Însan çi ye di ev dinya ke meîşet bi xweşê vêk re biqedînê ew heyat a. Ne ez berê xwe bigerînim û ew berê xwe bigerînê vêkê em naeyîşin. Ne em dieyîşin ne ew dieyîşin. Û a di tirê jî daxwaza me Ji çend bisilman û êzidiyê dike nihanekê li nazih û li eqlîm berevekirin malê dixwe hekey bisilman bê û key êzidî bê û key sinne bê û key şîe bê ê ne bi daîş re bê û tilawî ne bi daîş re bê teawun bi daîş re nekiribê berev vegerê malê dixwe tiştek nekiribê berev vegerê malê dixwe. Li der û dinyaya heke dibû remadan salê çoyî Salê berî DAIŞ bê kud bû Ramadan li cemî'e Iraqê muwad gîdayîya bihat kirin. Nihanekê ev sal na. Ev salek ev du sal nem sê sal nem Ramadan li vê derê ne hema dîm weka berê ya. Nihanekê ji berê tiqeta ma bitir pêk hene. Lê yan xwîna ma her do ciha vêg re DAIŞekî kuşta û qîç û jinên me her do ka vêg re birina. Bice tu ferq û cudayîtê nîne nî li nêva me de nîne. Nihanek ji eşîra me 42 nefer hatine kuştin li destê DAIŞ de. Belê evro dîsa birayên me jî şîa vegerahane hatine Şingal. Dîsa niha rojê diwanina em li berdewam in em serêk de diçin em li sûkê ku de dibêhnin em diçin bayê ku de. Ev ser çî mala muxtar ne ji mêjim çûna mala muxtar şîa û merhebî nêva me de hina. Elhamdulillah ey taîfîye û unsirîye û ew nîne bil'ekis em moga gotî biratî vêk re dieyîşin em biratî vêk re el medresana ez mihadir bûm medresê bi rastî diba me hebûn talib êd şîa min teqdîra wan kir tê meselen min ji ber da meselen rojeke êk we negî taîfî ew hine min gelek teqdîreka zêde ji wan re jî dikir bi rastî dînê êzidîya heşke dine meselen îhtiramê û teqdîrê de edyanê dî. Belê em weka gotî em dînê me em elimandina em dîm rêz û îhtiramê bidina ê miqabilî xwe heke çi dînî bê. A bi rastî ew evro rojê diwanina em ekîd em meyza vêkê dikin mesela heta heke em kirtê vêkre el dikanekê ben em vêkre mesela ebse jî kirtê cixarê ebse jî cixarê vexwim kirtê wekî min cixarê venexwim nîv saeteke min bayek rûniştim cixarê venexwim. Belê ku wenegî Şingal na eman e elhamdulillah Şingala eman e. Ku tu hatî alê de teayîş silmî û teayîş exewî nêva me û birayê me şîa jî hene û bi rastî Şingal xêr xweşiyê tiştek nîna û em weka ku dengê xwe digihînin him cihî û him êzidiyekî li kî derê bê ev ro werin Şingala xwe bin xweyî werin Şingala xwe ava kan alemekê ekîd bi kul el ehwal munezemat û ew ê ên Şingal ava kan. Teawunî ji Mahmûdka re vê destê me destê yek de bê û em karibin xilmeta miletê xwe jî bikin û xilmeta yekû di bikin û xilmeta Iraqa xwe jî bikin.